Kuv hais ib zaj dab neeg txog ib nkawm txij nkawm Nkauj See thiab Nuj Qiam no na. Thaum ub ntuj tsim teb raug ces muaj ib tug hluas nkauj nyob hauv ntiaj teb no hu ua Nkauj See. Qaum ntuj ces muaj ib tug hluas nraug hu ua Nuj Qiam. Nuj Qiam nyob qaum ntuj ces Nuj Qiam nto nto hluas nraug, Nuj Qiam nrhiav poj niam yuav. Nuj Qiam nrhiav txog qhov twg los tsis muaj ib tug ntxim Nuj Qiam siab. Ces Nuj Qiam nrhiav nrhiav tsis tau poj niam yuav ces Nuj Qiam txawm hais tias, Ab, qaum ntuj no tsis muaj tus ntxim siab ces cia nqis mus nrhiav lawm hauv ntiaj teb seb puas muaj tus ntxim siab. Ntuj thaum ub ces neeg ntiaj teb thiab neeg qaum ntuj nyob sib xyaw pes dhev. Neeg ntiaj teb ua noj ua haus nruab hnub, neeg ntiaj teb pw tsaus ntuj ces luag neeg qaum ntuj ces luag los hlauv hlua, kaj ntug luag mam rov dua qaum ntuj lawm xwb. Ces Nuj Qiam nyob qaum ntuj, Nuj Qiam thiaj li nqis los hauv ntiaj teb. Nuj Qiam los nrhiav hauv ntiaj teb ces los pom Nkauj See nyob hauv ntiaj teb. Nkauj See zoo zoo nkauj, Nkauj See nyob ntiaj teb ces Nuj Qiam los nrog Nkauj See tham. Nuj Qiam tham tham Nkauj See, Nuj Qiam saib saib Nkauj See zoo zoo nkauj, Nuj Qiam nyiam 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 ces kaj ntug Nuj Qiam tsis nco qab mus tsev. Nuj Qiam tej me phooj ywg mus lawm tag, kaj ntug rub ntais ntuj lawm tag. Nuj Qiam mam li saib kiag na, ntuj, cas nej kaj kaj ntug lawm, Nuj Qiam mus tsis tau qaum ntuj lawm ces Nuj Qiam cia mus txia ua ib tsob niag zaub qiag nyob rau tom Nkauj See niam vaj. Ces tsaus ntuj Nuj Qiam tuaj ua hluas nraug nrog Nkauj See tham. Ces tham tham Nkauj See tag ces rov mus txia ua tsob niag zaub qiag nyob tom vaj. Nyob nyob muaj ib hnub Nkauj See niam tawm mus ncig ncig tom vaj ua cas pom ib tsob niag zaub qiag hlav mos nyoos. Nkauj See niam txawm mus muab dam tsuag tsuag tau ib nyuag tsuas coj los hau kiag pub npua lawm. Ces ua cas Nuj Qiam cia li tsis tuaj lawm los? Ces Nkauj See nco nco Nuj Qiam los Nuj Qiam tsis tuaj li lawm. Nyob nyob ib ntus, tsob niag zaub qiag rov qab hlav hlav ces Nuj Qiam rov qab ua hluas nraug tuaj nrog Nkauj See tham. Nkauj See hais Nuj Qiam hais tias, Nuj Qiam, ua cas koj cia li mus lawm ploj qab loog es koj tsis tuaj li lawm na Nuj Qiam? Nuj Qiam hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, twb yog tim koj niam ntag es kuv thiaj tsis tuaj lawm mas Nkauj See. Ces Nuj Qiam rov qab ua hluas nraug tuaj nrog Nkauj See tham tham ib ntus. Ces Nkauj See niam ho rov qab mus ncig ncig tom vaj, ho rov qab pom tsob niag zaub qiag hlav mos nyoos tuaj. Nkauj See niam rov qab muab dam tsuag tsuag coj los tsuav tsuag tsuag hau rau npua noj lawm. Ces Nuj Qiam rov qab ploj ntais lawm lauj, Nuj Qiam tsis tuaj lawm. Ces Nkauj See nco nco Nuj Qiam, Nuj Qiam los nco nco Nkauj See thiab, Nuj Qiam tsis tuaj lawm ces nyob nyob tsob niag zaub qiag rov hlav mos nyoos, Nuj Qiam rov tau ris tsho hnav, Nuj Qiam rov qab ua hluas nraug tuaj nrog Nkauj See tham. Nkauj See hais tias, Nuj Qiam, cas koj yuav mus ploj qab loog es koj tsis tuaj li lawm na Nuj Qiam? Nuj Qiam hais Nkauj See tias, Nkauj See, twb yog tim koj niam tuaj muab kuv me ris me tsho dua ntuag tas, kuv tsis tau ris tsho hnav kuv thiaj li tsis tuaj lawm mas Nkauj See. Ces Nkauj See tsis paub, Nkauj See xav hais tias xyov yog neeg los yog dab, ua cas yuav hais lus txawv ua luaj. Ces hnub ntawd ces Nkauj See txawm xav hais tias, Ab, ces hnub no kuv txhob mus ua teb lawm, ces kuv nyob, kuv muab kuv lub txaj thaiv kom ntov ntov tsaus tsaus ntuj es Nuj Qiam tuaj ces kuv yuav muab Nuj Qiam coj mus tham hauv txaj seb Nuj Qiam yog neeg los yog dab. Ces Nkauj See tsis mus ua teb os, Nkauj See muab Nkauj See lub txaj thaiv ntov ntov cuag luag cam npog qhov muag lawm ces tsaus ntuj Nuj Qiam ua hluas nraug tuaj nrog Nkauj See tham. Ces Nkauj See hais rau Nuj Qiam hais tias, Nuj Qiam, koj tuaj lawm ces yoov tom tom li, wb mus nyob hauv txaj, wb mus tham hauv txaj Nuj Qiam. Ces Nkauj See txawm muab Nuj Qiam coj rau hauv txaj os, ob tug mus sib tham sib tham hauv txaj ces tham lig lig ces tsaug tsaug zog ces pw nthi ces tsaug zog lawm lauj. Ces kaj ntug Nkauj See sawv los ua mov siav, hau npua qhauv siav, twb mus pub qaib pub npua, twb cuab cuab qaib cuab npua Nuj Qiam mam hnov. Nuj Qiam hnov cuab cuab qaib cuab npua, Nuj Qiam sawv tsees rua muag hlo ua cas tsaus tsaus ntuj. Nuj Qiam txawm xav tias, Ab, cas neeg ntiaj teb tsaus ntuj tag npaum no txawm siv cuab qaib cuab npua lawm, ntshe tsis tau kaj ntug. Ua cas Nuj Qiam mloog zoj qhav qhav ua cas cuab cuab qaib cuab npua tiag. Nuj Qiam maub nuag los qhib kiag qhov rooj na, ntuj, twb niag tav tshais laus kaj kaj ntug lawm lauj. Ces Nuj Qiam mus ua tsis tau tsob niag zaub qhia ces Nuj Qiam thiaj li rov mus nyob ntawm txaj tos. Nkauj See mus pub qaib pub npua tag, Nkauj See los xauj Nuj Qiam. Nuj Qiam hais Nkauj See tias, Nkauj See, cas koj siab phem luaj Nkauj See? Koj ua li no rau kuv ces kuv mus ua tsis tau tsob zaub qig nyob rau tom nej lub vaj lawm, yuav ua li cas Nkauj See? Ces Nkauj See hais Nuj Qiam tias, Nuj Qiam, txawm yog koj hais txawv txawv li kuv tsis paub tias koj yog neeg los yog dab, kuv thiaj txhob txwm ua li no kom kuv paub tseeb tseeb hais tias seb koj yog neeg los yog dab. Ces Nkauj See thiab Nuj Qiam nkawd sib cav sib cav ces Nkauj See niam hnov ces Nkauj See niam thiaj los xauj. Nkauj See niam los xauj na has, Nkauj See thiab Nuj Qiam nkawd nyob hauv txaj. Nkauj See niam cem cem Nuj Qiam thiab Nkauj See nkawd hais tias, Nkauj See, Nkauj See, cas koj yuav tsis tsim txiaj ua luaj, koj yuav coj hluas nraug los nyob hauv txaj tham. Ua li ntawd ces poob ntsej poob muag, rhuav ntsej rhuav muag Nkauj See. Es seb koj niag hluas nraug ntawd nyob qhov twg, koj kav tsij nrog mus. Nuj Qiam hais rau Nkauj See niam hais tias, Nkauj See niam, kuv twb tsis muaj vaj muaj tsev, koj yuav kom kuv coj Nkauj See mus es kuv coj lawm twg na? Nkauj See niam cem Nuj Qiam hais tias, Koj nyob qab zeb los koj kav tsij coj lawm qab zeb, koj nyob qab ca los koj kav tsij coj lawm qab ca. Niaj hnub nim no peb Hmoob thiaj tau lo me lus hais tias nyob qab zeb los coj lawm qab zeb, nyob qab ca los mus lawm qab ca no, es tau los ntawm Nkauj See niam lo me lus, niaj hnub no peb Hmoob niaj hnub siv ces cem cem Nuj Qiam thiab Nkauj See nkawd ces Nuj Qiam thiaj lam muab Nkauj See coj los. Tsis pom qab coj mus rau qhov twg ces coj coj los txog tom ntug zos, muaj ib tug me tub ntsuag, nws nyob rau tom ntug zos, ces nws nyuam qhuav yuav poj niam tsis muaj kwv muaj tij li thiab. Ces Nuj Qiam thiaj coj los zeem tus me tub ntsuag tom ntug zos hais tias, Tij laug, kuv tuaj tham Nkauj See, Nkauj See niam ces muab Nkauj See yuam rau kuv yuav lawm ces kuv tsis muaj kwv muaj tij, kuv los muab koj hu ua tij laug, kuv los nrog koj nyob es kuv los ua koj ib tug me kwv es koj puas kam? Ces tus me tub ntsuag tom ntug zos teb, Nuj Qiam hais tias, A, kuv yeej kam kawg, kuv mas xyeej tsawg xwb yeej tsis xyeej coob es kav tsij los kuv yeej kam kawg. Niaj hnub no peb Hmoob niaj hnub siv tus me tub ntsuag lo lus hais tias xyeej tsawg xwb es tsis xyeej coob. Ces Nuj Qiam thiab Nkauj See nkawd thiaj li los nrog tus me tub ntsuag ntawd nyob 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 ua noj ua haus. Nkauj See thiab Nuj Qiam nkawd thiaj los muaj ob tug me tub, muab tus me hlob hu ua Tuam, muab tus me yau hu ua Lwm. Ces nkawd nyob nyob ces Nuj Qiam los los zoo zoo nraug txawj txawj qeeg, niaj hnub mus tshuab qeej xa dua me nkauj nyab ntiaj tog qaum pes mus ua nyab os. Ces muaj ib xyoo luag neeg qaum ntuj, txiv xeev laus hauv zos tus me ntxhais Nkauj Ntxawm muaj neeg tuaj nqis tsev hais ces tuaj hais tau peb hnub peb hmo nws tsis kam yuav lauj. Ces nws quaj quaj, nws nthos nkaus lub niag thoob mus ris dej nram hav dej, mus txog tom hav dej, mus pom niag niam Nkauj Iab Taug Xaiv nyob tom hav dej. Niam Nkauj Iab Taug Xaiv hais rau txiv xeev laus hauv zos tus me ntxhais Nkauj Ntxawm hais tias, Me niam hluas, ua cas koj niam yuav quaj quaj ua luaj na me niam hluas? Ces txiv xeev laus hauv zos tus me ntxhais Nkauj Ntxawm teb niam Nkauj Iab Taug Xaiv hais tias, Me niam Nkauj Iab Taug Xaiv, tos kuv quaj quaj los muaj neeg tuaj nqis tsev hais kuv es kuv yuav mus ua nyab los peb neeg qaum ntuj ces tus txawj txawj qeeg twb tsis zoo nraug, es tus zoo zoo nraug ho tsis txawj qeeg. Kuv xav tau ib tug tib neeg kom zoo zoo nraug es txawj txawj qeeg xa kuv mus ua nyab es thiaj tsim nyog kuv txoj kev mus ua nyab. Ces niam Nkauj Iab Taug Xaiv txawm hais rau txiv xeev laus tus me ntxhais Nkauj Ntxawm hais tias, Ab, yog koj xav tau tus me zoo zoo nraug los txawj txawj qeeg, tshuab qeej xa koj mus ua nyab xwb no ces kuv qhia rau koj, hauv ntiaj teb muaj ib tug hu ua Nuj Qiam no, zoo los zoo nraug, txawj los txawj qeeg mas niaj hnub mus tshuab qeej xa luag neeg ntiaj teb mus ua nyab. Yog koj tau tus ntawd mas koj yeej txaus siab mus ua nyab xwb, kom koj txiv tso neeg mus tos tus ntawd tuaj tshuab qeej xa koj mus ua nyab mas yeej tsim nyog koj txoj kev mus ua nyab tiag. Ces txiv xeev laus me ntxhais Nkauj Ntxawm thiaj li los txog ntua tsev thiaj los hais rau txiv xeev laus hais tias, Txiv, yog hais tias li cas los koj yuav kom kuv mus ua nyab xwb no ces koj tso tub mab tub qhe mus caum txiv nraug Nuj Qiam nyob ntiaj teb zoo los zoo nraug txawj los txawj qeeg, tuaj tshuab qeej xa kuv mus ua nyab mas kuv thiaj kam mus ua nyab. Niam Nkauj Iab Taug Xaiv hais li ntawd rau kuv. Ces txiv xeev laus hauv zos thiaj li tso kiag tub mab tub qhe los hauv ntiaj teb los mus tos Nuj Qiam. Ces Nkauj See nyob ntiaj teb kaj ntug, Nkauj See sawv tsees los ua tshais siav, sawv tsees hau tau npua qhauv siav, nqa kiag npua qhauv mus pub npua, ua cas lub niag dab npua khwb rwg ntxias, Nkauj See khoov kiag mus kho lub niag dab npua na has, plam taw plaws plaub teg plaub taw, tsa rhib rau nruab ntug pom ob tug me npauj npaim sib ntaus sib ntaus sib ntaus puag nruab ntug los poob nthav rau pem Nkauj See thiab Nuj Qiam nkawd qaum tsev. Nkauj See khiav khiav los txog hauv tsev, Nkauj See hais Nuj Qiam hais tias, Nuj Qiam, ua cas kuv nqa qhauv mus pub npua no, kuv kho dab npua rau, hliv qhauv rau npua noj no, kuv ntog ntxeev tiaj kuv pom ob tug me npauj sib ntaus sib ntaus los poob pem kwj tse lawm tiag. Ces Nuj Qiam hais Nkauj See tias, Nkauj See, ua twj ywm tsam qeej hnov qeej lob, nruas hnov nruas to qhov Nkauj See. Ces ob tug me tub mab tub qhe twb los txog ntua ntawm qhov rooj ces thiaj li los dawm dawm qhov rooj. Nkauj See mus qhib kiag, Nkauj See hu tias, Ob tug me leej yawm dab, neb tuaj los? Ob tug tub mab tub qhe tias, Aw, wb tuaj. Lub tsev no puas yog tim laug Nuj Qiam lub na? Nkauj See teb tias, Yog, los tsev os. Thiaj hu los tsev os, tsab kab pam luam yeeb rau txog, rub rooj rau nyob, tsab kab pam luam yeeb rau hau, rub rooj rau zaum ces tham tham ces ob tug tub mab tub qhe hais rau Nkauj See thiab Nuj Qiam nkawd hais tias, Niam tij thiab tij laug, wb tuaj ntawm no mas wb yuav tuaj thov tij laug mus tshuab qeej rau peb txiv xeev laus hauv zos tus me ntxhais Nkauj Ntxawm mus ua nyab, es yuav nws mus tshuab qeej xa mus ua nyab na, wb thiaj tuaj thov. Ces Nkauj See hais rau ob tug me tub mab tub qhe tias, Ab, ua cas lub niag ntuj loj loj dav li dav ho yuav hais tias txiv xeev laus qaum ntuj tus me ntxhais Nkauj Ntxawm mus ua nyab, neb ho yuav tuaj coj Nuj Qiam mus tshuab qeej rau txiv xeev laus qaum ntuj tus me ntxhais, xa nws tus me ntxhais mus ua nyab no. Lub niag ntuj loj li loj dav dav mus puas tau? Ces ob tug me leej yawm dab hais tias, Niam tij, tau kawg los mas, koj tso nrog wb mus, wb coj mus tshuab qeej xa nws mus ua nyab tag ces wb mam li xa tuaj rau koj. Ces Nuj Qiam hais tias, Ab, neb tuaj tos kuv los zoo kawg, tiam sis kuv kuj tshuab tshuab hauv ntiaj teb no saum qaum ntuj ces kuv kuj tsis tau mus tshuab dua ib zaug li thiab, kuv xav tias xyov mus puas tau. Ob tug me tub mab tub qhe tias, Tau kawg los mas, wb tuaj tos koj ces wb coj koj mus tshuab tag, xa txiv xeev laus me ntxhais Nkauj Ntxawm mus ua nyab tag ces wb mam xa koj rov los xwb ces tau kawg. Ces Nkauj See thiaj li kam. Nkauj See thiaj li kam ces ob tug me leej yawm dab hais rau Nkauj See tias, Niam tij, wb yog neeg qaum ntuj es wb yuav tuaj tos tij laug mus tshuab qeej ces tij laug nws mus nws tus ntsuj xwb es nws tsis mus lub cev es koj mus tshawb me ris me tsho kho nws hnav zoo zoo es me liam nyiaj liam kub rau nws hnav es muab qeej rau nws ces wb tsuas coj nws tus me ntsuj mus xwb es koj nyob no ces koj txhob mus ua noj ua haus es koj zov nws lub me cev laus zoo zoo es wb coj mus puv kiag ib tsug 13 hnub es wb xa rov qab los cob rau koj. Koj txhob pub ib tug me ntsaum ntsauv es txhob pub ib tug me kab plev li nawb. Ces Nkauj See thiaj mus tshawb kiag me tsoos me tsho zoo zoo los kho rau Nuj Qiam hnav, mus tshawb me liam nyiaj liam kub los kho kiag Nuj Qiam hnav ces Nuj Qiam zoo zoo nraug ces muab kiag rab niag qeej cev kiag rau Nuj Qiam lauj. Ces Nuj Qiam tsuag tsuag zog ces Nuj Qiam pw nthi tom txaj ces hnov rab me qeej es lub dam dhua tawm plaws ntawm ru tsev ces pais lawm lauj. Ces Nkauj See zov, Nkauj See zov Nkauj See ob tug me tub thiab Nkauj See zov Nuj Qiam xwb. Nkauj See tsis tau tes mus ua liaj ua teb, tsis tau tes mus pub qaib pub npua li ces Nkauj See zov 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 ces Nuj Qiam mus txog qaum ntuj, Nuj Qiam zoo zoo nraug txawm txawm qees, txiv xeev laus tus me ntxhais Nkauj Ntxawm zoo zoo siab ces txiv xeev laus tus me ntxhais Nkauj Ntxawm hais rau Nuj Qiam hais tias, Tij laug Nuj Qiam, tau koj tuaj tshuab qeej xa kuv mus ua nyab, koj zoo los zoo nraug txawj los txawj qeej, tsim nyog kuv txoj kev mus ua nyab ces kuv hais rau koj nawb, Yog kuv mus dhau lawm no ces kuv txiv yuav hu koj mus, yuav tiam koj, yuav muab nyiaj muab kub tiam koj, yuav xa koj rov lawm ntiaj teb. Yog kuv txiv muab nyiaj muab kub rau koj no ces koj hais kuv txiv hais tias koj tsis yuav nyiaj yuav kub, nyiaj kub ces mus txog ntiaj teb, yog nej neeg ntiaj teb kua muag iab kua muag daw koj tsis yuav. Es yog kuv txiv tias muab nyuj muab nees no ces koj tias nyuj nees mus txog ntiaj teb ces yog ntiaj teb nees txaij nees nraug koj tsis yuav. Es kuv txiv tias koj tsis yuav, koj yuav yaj yuav tshis no ces kuv txiv muab no los koj hais tias yaj tshis los mus txog ntiaj teb, yog nej neeg ntiaj teb kev mob lig mob kho koj tsis yuav. Es kuv txiv hais tias yog li ces kuv txiv muab qaib muab npua rau koj no los koj hais tias qaib npua mus txog hauv ntiaj teb, yog nej neeg ntiaj teb qaib npog tais npua tsa nees xwb es koj tsis yuav, koj yuav tsis tau no na. Es yog kuv txiv tias koj yuav dab tsi koj hais no ces koj hais rau kuv txiv hais tias, yog kuv txiv muaj no ces koj yuav kuv txiv peb siab qaib qhau loj peb siab qaib qhau soob es coj mus yug ncauj yug lo xwb no. Kuv txiv muab peb siab qaib qhau loj peb siab qaib qhau soob rau koj, koj nqa mus koj thiaj coj mus yug tau ncauj tau lo. Ces Nuj Qiam tias aw. Ces Nuj Qiam tshuab qeej xa txiv xeev laus hauv zos tus me ntxhais nkauj ntxawm mus ua nyab mus lawm dhau plaws ces txiv xeev laus hais rau tub mab tub qhe hais tias, tub mab tub qhe, nej mus coj leej kwv los, kuv yuav tiam leej kwv, yuav muab nyiaj muab kub rau leej kwv, leej kwv yuav rov lawm ntiaj teb. Coj leej kwv tuaj lawm ntev hnub, tsam ib ntsis kuv muaj txim os. Ces tub mab tub qhe thiaj mus coj kiag Nuj Qiam los, ces thiaj rau cawv ua Nuj Qiam tsaug. Ces hais rau Nuj Qiam hais tias, me kwv Nuj Qiam, tau koj tuaj tshuab qeej xa kuv tus me ntxhais nkauj ntxawm mus ua nyab, kuv thiaj txaus siab, kuv thiaj dim tes mus ua noj ua haus. Kuv yuav muab nyiaj muab kub rau koj, kuv yuav kom tub mab tub qhe xa koj rov lawm ntiaj teb. Nuj Qiam hais tias, txiv xeev laus, koj muab nyiaj muab kub rau kuv los zoo kawg, tiam sis kuv yog neeg ntiaj teb, nyiaj kub ces coj mus txog ntiaj teb, yog ntiaj teb kua muag iab kua muag daw kuv tsis yuav. Ces txiv xeev laus hais tias, ab, yog nyiaj kub es koj tsis yuav no, koj yuav nyuj yuav nees los kuv muab. Nuj Qiam hais tias, nyuj nees los mus txog ntiaj teb ces yog peb neeg ntiaj teb nees txaij nees nraug xwb es kuv tsis yuav. Ces txiv xeev laus tias, ab, yog nyuj nees koj tsis yuav no, kuv muab qaib muab npua rau koj. Nuj Qiam tias, qaib npua los mus txog ntiaj teb ces yog peb neeg ntiaj teb, qaib npog tais npua tsa nees xwb es kuv yuav tsis tau es kuv tsis yuav. Ces txiv xeev laus tias, yog li ces koj yuav no ces kuv muab yaj muab tshis rau koj. Nuj Qiam tias, yaj tshis los kuv yog neeg ntiaj teb ces kuv coj mus txog ntiaj teb, yog kev mob lig mob khaus xwb es kuv yuav tsis tau, txiv xeev laus, es kuv tsis yuav. Ces txiv xeev laus tias, ab, yog muab nyiaj muab kub los koj tsis yuav, muab dab tsi los koj tsis yuav, es koj yuav dab tsi tiag hais kuv mam muab rau koj. Ces Nuj Qiam hais tias, txiv xeev laus, yog koj yuav muab no ces, yog koj muaj ces kuv yuav koj peb siab qaib qhau loj peb siab qaib qhau soob xwb. Ces txiv xeev laus tias, hov yuav peb siab qaib qhau loj peb siab qaib qhau soob xwb es muaj ntau mas leej kwv. Nim xav hais tias koj hais nyuaj luaj, ntshe koj yuav yuav ib yam dab tsi no. Yog koj yuav peb siab qaib qhau loj peb siab qaib qhau soob xwb es kuv mam kom tub mab tub qhe mus muab los rau koj. Txiv xeev laus thiaj hu kiag tub mab tub qhe hais tias, tub mab tub qhe, nej mus muab ob lub hnab, muab peb siab qaib qhau loj peb siab qaib qhau soob rau hauv es nqa los rau leej kwv, yuav xa leej kwv rov lawm ntiaj teb. Ces tub mab tub qhe thiaj mus muab kiag tau peb siab qaib qhau loj peb siab qaib qhau soob os ntsaws ntso rau hauv hnab, muab coj los ntsaws ntso rau Nuj Qiam qhov tsos ces Txiv Xeev Laus hais tias, Tub mab tub qhe, neb xa leej kwv kom rov mus cob kiag rau luag poj niam, luag tuaj lawm ntev hnub es tsam kuv muaj txim nawb. Ces muab Nuj Qiam xa kiag rov qab los lawm lauj. Ces Nkauj See nyob ntiaj teb os, Nuj Qiam mus mus tau ib tsug 13 hnub, Nkauj See nyob, Nkauj See zov Nuj Qiam thiab Nuj Qiam ob tug me nyuam, me Tuam thiab me Lwm nkawd xwb ces Nkauj See tsis tau tes mus ua noj ua haus, tsis tau tes mus pub qaib pub npua, qaib npua quaj zig qees ces Nkauj See nyob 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 nyob, cas me Tuam thiab me Lwm nkawd yuav noj mov, Nkauj See nyuam qhuav sawv tsees mus hais mov rau noj xwb ces rab me qeej nrov nrov los poob nthav pem kwj tsev, hnov Nuj Qiam lub me suab nroo lawm hais tias, Nkauj See, koj mus rau qhov twg los? Kuv los lawm es qhuav qhuav qai, hais ib qho dej los rau kuv yaug ncauj Nkauj See. Nkauj See teb kiag Nuj Qiam tias, Nuj Qiam, kuv nyob ntawm no xwb os Nuj Qiam, koj twb los lawm los? Nkauj See nqa kiag ib khob dej rau Nuj Qiam yaug ncauj tag nrho, Nuj Qiam sawv tsees nchov cev tho. Nuj Qiam hais Nkauj See hais tias, Nkauj See, kuv los lawm, koj mus muab lub niag vab loog los, koj muab peb siab qaib qhau loj peb siab qaib qhau soob no coj mus nchuav rau tom lub niag vab loog es seb yog dab tsi os Nkauj See. Nkauj See mus muab kiag lub niag vab loog los tso plhuav rau ntawd, muab kiag hnab niag peb siab qaib qhau loj peb siab qaib qhau soob coj los ncho tho. Ua cas yog peb siab nyiaj peb siab kub os. Nkauj See thiab Nuj Qiam nkawd thiaj tau coj los yug ncauj yug lo ib ntus. Nkawd nyob nyob ib ntus hauv ntiaj teb, txiv xeev laus qaum ntuj txiv xeev laus qab zog, tus me ntxhais nkauj ntxawm ho mus yuav txiv. Ces txiv xeev laus qab zog tus ntxhais nkauj ntxawm twb pom Nuj Qiam tuaj mus tshuab qeej rau txiv xeev laus hauv zos tus me ntxhais thiab ces txiv xeev laus qab zog tus ntxhais nkauj ntxawm txawm hais rau txiv xeev laus hais tias, Txiv, kuv xav xav tau neeg ntiaj teb, tus txiv nraug Nuj Qiam tuaj tshuab qeej xa kuv mus ua nyab. Kuv mus yuav txiv lawm es koj tso tub mab tub qhe mus tos txiv nraug Nuj Qiam hauv ntiaj teb tuaj tshuab qeej xa kuv mus ua nyab thiaj li zoo kuv lub siab. Ces txiv xeev laus qab zog thiaj tso kiag tub mab tub qhe rov tuaj. Ces Nkauj See sawv tsees los ua tshais siav hau npua qhauv siav. Nkauj See thiaj li nqa kiag npua qhauv mus pub npua, ua cas lub niag dab npua khwb rwg ntxis. Nkauj See khoov kiag mus kho lub niag dab npua, nplua kiag ces Nkauj See plaub teg plaub taw tsa rhib rau saum nruab ntug ces txawm pom ob niag npauj npam es sib ntaus sib ntaus sib ntaus puag saum ntuj los, los ncaj kiag rau puag pem Nkauj See qaum tsev. Nkauj See khiav khiav rov qab los hauv tsev, Nkauj See los hais rau Nuj Qiam hais tias, Nuj Qiam, cas zaum no kuv rov qab pom zoo li zaum thiab. Yog luag tsis tuaj tos koj lawm los tseg, yog luag tuaj tos koj ces zaum no ciam tuag kuv yeej tsis pub koj mus li os. Nuj Qiam, zaum koj mus mus ntev ntev, kuv tej me qaib me npua quaj zom zaws, kuv twb tsis tau tes mus pub, kuv twb tsis tau tes mus ua liaj ua teb, zaum no kuv yeej tsis kheev koj mus li os Nuj Qiam os. Ces tib pliag xwb, ob tug me tub mab tub qhe txawm siv los qhib qhib qhov rooj. Nkauj See mus qhib kiag, Nkauj See hu tias, Ob tug me leej yawm dab, neb tuaj los tsev os. Ces ob tug tub mab tub qhe tias, Niam tij, lub tsev no puas yog tij laug Nuj Qiam lub? Nkauj See tias, Yog, los tsev os. Hu los tsev, rub rooj rau nyob, tsab kab pam luam yeeb rau txoj, rub rooj rau zaum, tsab kab pam luam yeeb rau hauv tag. Ces nyob nyob ces ob tug me leej yawm dab hais rau Nkauj See thiab Nuj Qiam nkawd hais tias, Tij laug Nuj Qiam thiab niam tij, wb tuaj no ces yog txiv xeev laus qab zog tus me ntxhais Nkauj Ntxawm mus yuav txiv. Lawv yuav tseev kom wb tuaj tos tij laug Nuj Qiam mus tshuab qeej xa nws ua nyab thiaj tsim nyog nws txoj kev mus ua nyab no. Txiv Xeev Laus qab zog tso wb tuaj tos. Nkauj See teb ntua hais tias, Tsis kam lawm os, zaum no mas kuv tsis kam zov mus ntev ntev. Kuv tej qaib tej npua quas zig qees, kuv liam teb fab hnyo kuv twb tsis tau tes mus ua, zaum no hais li cas los kuv yeej tsis kam na. Nuj Qiam xav xav mus ces Nuj Qiam hais Nkauj See tias, Nkauj See, kam txhob hais li koj ua lub siab loj mog, luag tuaj tos yus, luag xa yus tuaj ces thiaj li tuaj tau. Yog tias koj ua lub siab me koj tsis kam, tsam koj tsis tau kuv Nkauj See. Nkauj See teb kiag Nuj Qiam tias, Nuj Qiam, tsis yog koj mus saud, koj muaj hluas nkauj nyob rau saud koj thiaj xav xav mus kawg li los Nuj Qiam? Nuj Qiam hais tias, Tsis yog, kuv hais koj hais tias kom koj ua lub siab loj loj es txhob ua siab me me tsam koj tsis tau kuv no xwb os. Ces ob tug tub mab tub qhe ntawd hais npaum cas los Nkauj See tsis kam, hais npaum cas los Nkauj See tsis kam. Ces thov thov Nkauj See tsis kam ces Nuj Qiam xav xav mus lauj. Ces Nuj Qiam mus ntxhi kiag rau Pob Ntseg hais tias, Ab, Nkauj See tsis kam ces neb mus tsev, es neb ua txuj mus es kuv xa neb dhau taw rooj es neb mus nyob pem kwm tse tos kuv es kuv nyob nyob kom Nkauj See tsis nco qab kuv mam li ntxias kom Nkauj See muab ris tsho kuv hnav es kuv los peb mam li mus. Ces ob tug tub mab tub qhe ntawd thiaj hais tias, Niam tij, yog koj tsis kam tij laug nrog wb mus no ces wb mus tsev lawm. Ces Nkauj See hais rau ob tug hais tias, Es zaum no kuv tsis kam tij laug nrog neb mus, neb mus neb, neb txhob tu siab nawb. Ces Nuj Qiam muab ob tug tub mab tub qhe xa dhau plaws taw rooj ces ob tug tiam lias los nyob pem kwm tse tos. Ces Nuj Qiam nyob nyob Nkauj See tsis nco qab ces Nuj Qiam hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, nyob ntiaj teb no los kuv niam mus tshuab qeej rau qhov txhia qhov chaw, qab zej hauv zog luag pom kuv tshuab qeej tag koj twb tsis tau pom. Qaum ntuj los kuv niam mus tshuab qeej txhua koj twb tsis tau pom. Es koj muab ris muab tsho los rau kuv hnav, muab lias nyiaj lias kub los rau kuv hnav, muab qeej rau kuv tshuab rau koj saib os Nkauj See. Nkauj See tsis nco qab ces Nkauj See thiaj li mus muab me tsoos me tsho zoo zoo los rau Nuj Qiam hnav, muab lias nyiaj lias kub los rau Nuj Qiam siab ces Nuj Qiam zoo zoo nraug tuaj lawm lauj. Ces Nkauj See muab qeej kiag rau Nuj Qiam tshuab ces Nuj Qiam nyuam qhuav tawg ob ncig qeej, Nuj Qiam hais Nkauj See tias, Nkauj See, kuv tsaug tsaug zog li, kuv mus pw os. Nkauj See nco dheev txog, Nkauj See hais tias, Nuj Qiam, tsis yog koj twb lees lus nrog lawv mus los Nuj Qiam, zaum no mas koj mus kuv yeej tsis kheev li os. Nuj Qiam hais Nkauj See tias, Nkauj See, kuv twb hais rau koj hais tias ua lub me siab loj loj, koj tso kuv nrog luag mus, luag xa kuv tuaj ces koj li tau kuv. Koj tsis ua lub siab loj es luag tsis xa kuv tuaj ces koj tsis tau kuv Nkauj See. Es koj nyob, kuv mus, kuv mus puv ib tsug 13 hnub es luag xa kuv tuaj ces kuv mam li, luag xa kuv los ces kuv mam los, yog luag tsis xa kuv los ces koj zov kuv ob tug me nyuam, koj pub rau noj es koj hwj xwm es loj hlob ua rau koj noj Nkauj See. No ces Nuj Qiam tsaug tsaug zog ces Nuj Qiam pw kiag ntawm txaj ces Nuj Qiam tuag kiag ces hnov lub me lub qeej dov tawm plaws saum ru tsev mus lawm lauj. Nkauj See rov qab zov Nuj Qiam dua. Nkauj See zov zov tsis mus ua noj ua haus, zov ob tug me nyuam thiab zov Nuj Qiam xwb. Zov zoo zoo tsis pub ib tug me kab nkag, tsis pub ib tug me ntsaum nkag. Zov zov puv kiag ib tsug 13 hnub os, tsis hnov lub me suab qeej nrov ua cas Nuj Qiam lub me kaum ncauj ces sawv kiag ib lub me hlwb, Nkauj See ces tes so zog pem txua, ces cia li pib rau ntawm lub me kaum ncauj o, cia li o o o dub nciab tsis zoo saib ces Nkauj See hais tias, puv ib tsug 13 hnub lawm ces tsis los ces ntshai Nuj Qiam tsis los lawm. Ces Nkauj See thiaj mus hu tus niam tij ntsuag thiab tus me tub ntsuag nkawd tuaj nrog Nkauj See muab ua pag ua xau, tua cuaj tug nyuj, cuaj tug twm, muab ua pag ua xau tag, muab Nuj Qiam coj mus faus rau puag tim nra tauj nra nqeeb, txho cuaj tug chim liab cuaj tug chim ntsuab rau puag nra tauj nra nqeeb lauj. Ces Nkauj See los nyob, Nkauj See niaj tag kis xa tshais mus rau Nuj Qiam noj, pais quaj quaj Nuj Qiam txaus mam los. Ces muaj ib tag kis os, Nkauj See cab tus niag maum npua rog rog qi muag tauv xa mov mus rau Nuj Qiam noj, quaj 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 los txog nram kev tshuam, ho los ntsib niag niam poj sim nyuj ces niag niam poj sim nyuj hais Nkauj See hais tias, Nkauj See, cas koj niam quaj quaj luaj na Nkauj See? Nkauj See hais niam poj sim nyuj hais tias, niam poj sim nyuj, nim yog Nuj Qiam tuag, muab Nuj Qiam coj mus faus rau puag tim nra tauj nra nqeeb, txho cuaj tug chim liab cuaj tug chim ntsuab puag tid mus xyuas Nuj Qiam los quaj quaj, nco nco Nuj Qiam xwb mas niam poj sim nyuj. Ces niam poj sim nyuj hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, Nuj Qiam nim yuav tuag qhov twg na Nkauj See? Nuj Qiam ces Nuj Qiam mus nyob qaum ntuj, mus muaj hluas nkauj coob coob es peb tas nkauj peb tas nraug es Nuj Qiam tsis nco qab txog koj li os Nkauj See. Nkauj See hais tias, ab, Nuj Qiam tuag lawm tiag tiag, twb muab Nuj Qiam coj mus faus rau puag tim nra tauj nra nqeeb tid, txho cuaj tug chim liab cuaj tug chim ntsuab rau puag tid. Ces Nkauj See hais li niam poj sim nyuj tias, tsis tuag, Nuj Qiam lub niag cev laus xwb, Nuj Qiam nyob Nuj Qiam qaum ntuj, kuv los Nuj Qiam tseem tshuab qeej xa luag mus ua nyab. Tag kis tseem tshuav ib tug Nuj Qiam tseem tshuab qeej xa luag rov mus ua nyab dua. Nkauj See, ces Nkauj See hais rau niam poj sim nyuj hais tias, ab, niam poj sim nyuj, yog koj hais li, koj puas kam coj kuv mus kom kuv pom kiag Nuj Qiam, kuv nco Nuj Qiam ua luaj li no niam poj sim nyuj. Niam poj sim nyuj hais tias, kuv tsis kam coj koj mus, tsam ib ntsis ces kuv muaj txim os Nkauj See. Ces Nkauj See quaj thov quaj thov ces Nkauj See hais tias, niam poj sim nyuj, koj coj kuv mus kom kuv pom Nuj Qiam ib muag seb zoo li cas tiag, cas kuv nco Nuj Qiam ua luaj li no, Nuj Qiam tuag lawm tab no, kuv twb tsis pom Nuj Qiam, koj hais tias Nuj Qiam nyob qaum ntuj no ces koj pab coj kuv mus, koj yuav dab tsi kuv muab rau koj niam poj sim nyuj. Ces niam poj sim nyuj hais tias, ab Nkauj See, yog koj quaj ua luaj li los cia kuv mam coj koj mus ib zaug, koj muab tau koj niag laj npua rog ntawm koj rau kuv no ces kuv mam coj koj mus. Ces Nkauj See hais rau niam poj sim nyuj hais tias, ab, niag laj npua rog xwb ces cia kuv mam muab kiag rau koj, koj coj kuv mus kom kuv pom Nuj Qiam. Ces niam poj sim nyuj hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, koj muab koj niag laj npua rog rau kuv lawm no ces tag kis koj tuaj ntxov ntxov rau ntawm no na, es koj xub tuaj es koj nyob no tos, kuv xub tuaj ces kuv tuaj nyob no tos koj. Ces Nkauj See los lawm os, Nkauj See los txog ntua tsev los nyob kaj ntug, Nkauj See ua kiag ib lauj kaub mov, ntes kiag tau ib tug me nkauj qaib coj los tua vam kiag siav. Nkauj See khawb kiag ib thooj me mov nplaum, cev kiag rau me tuam tes, dam kiag ib tug me ncej puab qaib cev kiag rau me tuam tes. khawb kiag ib thooj mov cev kiag rau Me Lwm tes, tshua kiag ib tug me ncej puab qaib cev kiag rau Me Lwm tes, muab ob tug me nyuam tuav tes tuaj rau niam tij thiab tij laug ces tuaj txog nram niam tij thiab tij laug, tuaj hais rau niam tij thiab tij laug hais tias, Niam tij thiab tij laug, kuv coj kuv ob tug me nyuam tuaj faj rau neb, neb saib neb xyuas. Kuv mus caum Nuj Qias lawm es yog kuv los no ces kuv mam li rov los hlub, yog kuv mus es kuv tsis los lawm no ces neb hlub neb txib neb hu es hwm xwm loj hlob es ua rau neb noj niam tij thiab tij laug. Niam tij thiab tij laug hais Nkauj See tias, Nkauj See, cas luag neeg ntiaj teb luag niam tuag tuag mis tom ntxa liab vog, twb tsis muaj ib tug hais tias mus caum cuag no los mas Nkauj See, koj yuav mus caum cuag li cas no Nkauj See? Nkauj See hais tias, Niam tij thiab tij laug, kuv mus caum cuag kawg es neb pab saib kuv ob tug me nyuam es kuv mus lawm. Ces Nkauj See khiav khiav tuaj nyob tom kev tshuam tos. Niag niam poj Siv Nyuj ces khiav tus niag pawg pawg hnyev khiav ntawg nthoom ntawg nthoom tuaj txog, niam poj Siv Nyuj hais tias, Nkauj See, Nkauj See, kuv xav tias ntshai kuv tuaj ntxov cas koj haj yam tuaj ntxov Nkauj See. Yog koj tuaj txog lawm ces wb mus. Kuv hais rau koj, koj nyuam qhuav mus thawj thawj zaug xwb ces koj ntsaws taub hau rau kuv qhov tsos wb mus. Ces Nkauj See ntsaws ntso taub hau rau niam poj Siv Nyuj qhov tsos, niam poj Siv Nyuj thiab Nkauj See nkawd mus ces mus mus txog ib nta, niam poj Siv Nyuj hais Nkauj See hais tias, Nkauj See, koj sim rua muag saib ntiaj teb mas koj thiaj tuaj tsis tau, ntiaj teb mas tshiab li tshiab zoo li zoo, koj sim rua muag saib mas luag neeg ntiaj teb mus dhau dhev, luag neeg qaum ntuj los hlauv hlua Nkauj See. Nkauj See rua muag saib. Cas ntiaj teb os, me paj nrog haiv niam ya dawb vog, niam tawg paj daj paj dawb rau qhov txhia qhov chaw, me npooj npaim niam ya ib ntshua rau ub ib ntshua rau no, kho kho Nkauj See siab. Luag neeg ntiaj teb mas niam los lawm tshwb tshaw, ho luag neeg qaum ntuj mas niam los hlauv hlua tsis hais lus rau Nkauj See nkawd li. Niam poj Siv Nyuj hais rau Nkauj See tias, Nkauj See, luag me neeg qaum ntuj es luag los hlauv hlua coob npaum li no es luag tsis hu yus tsis hais lus rau yus, niam yog cov me neeg yuav los ua dua ib tug tshiab xwb, luag thiaj tsis hais lus rau yus. Luag me neeg ntiaj teb luag niam los lawm dhau dhev coob npaum no luag tsis hais lus rau yus los yog cov me tuag luag tej me ntsuj los rau qaum ntuj lawm xwb os Nkauj See. Es kuv qhia li no rau koj, es kuv coj koj mus no ces luag neeg qaum ntuj cuaj tug kaum tug los zoo tib lub ntsej muag xwb na. Es zoo nkaus Nuj Qias kiag xwb os. Yog luag hais tias koj tuaj dab tsi os Nkauj See, luag paub tias koj yog neeg ntiaj teb ces luag yuav hais rau koj hais tias koj tuaj dab tsi os Nkauj See no ces koj hais tias koj tuaj nrhiav Nuj Qias. Luag hais tias Nuj Qias yog kuv no ces yeej zoo nkaus Nuj Qias kiag ntag, ces koj mus ces luag muab koj ua ntxuag cawv os. Luag neeg qaum ntuj mas luag noj noj neeg na, es koj txhob mus na. Nuj Qias ces yog tus kuv muab koj coj mus tso kiag ntawm rooj vag. Yog hais tias kuv ntsia ntsoov Nuj Qias tawm tuaj es koj muab laib Nuj Qias lawm no ces Nuj Qias coj koj mus no ces kuv mus ua neeb ib tsam es kuv los tsev los. Ho yog tias Nuj Qias tawm tuaj es koj muab tsis tau Nuj Qias, luag neeg npog nkaus lawm no ces koj rov los, wb rov lawm ntiaj teb nawb, koj txhob nyob qaum ntuj no, luag neeg qaum ntuj luag noj noj neeg os Nkauj See. Nuj Qias ces yog tus koj mus nyob kiag ntawm luag lub rooj vag, caij nkaus luag lub rooj vag ntawd. Koj mloog es tav tshais los ces Nuj Qias ces rab me qeej nrov lub dam dhuav, peb zaj tawm plaws nraud peb zaj tawm nkag hauv tsev, zaj plaub tawm plaws los mus ces Nuj Qiam yog tus ua ntej kiag xyab qeeg lias los mus ces koj ntsiab nkaus Nuj Qiam tuav ruaj ruaj es thiaj li na, yog koj tuav tsis ruaj es luag neeg coob coob ua npaim ua npus ces luag neeg npog nkaus lawm koj yeej mus tsis tau li ces koj rov los wb mus tsev os. Nkauj See tias aw. Ces niam poj Siv Nyuj muab Nkauj See coj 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 mus txog ntua ntawm rooj vag. Ces muab Nkauj See coj mus tso kiag ntawm rooj vag ces luag me neeg qaum ntuj los tus me twg los lub ntsej muag mas zoo nkaus Nuj Qiam xwb. Luag paub tias Nkauj See yog neeg ntiaj teb, luag tias Nkauj See, koj tuaj nyob dab tsi ntawm koj na Nkauj See? Nkauj See tias kuv tuaj nrhiav Nuj Qiam. Luag tias Nuj Qiam ces txawm yog kuv los mas. Nkauj See ab ntsia mas zoo nkaus Nuj Qiam kiag ntag. Ab niam poj Siv Nyuj twb hais tias luag cuaj tus kaum tus yog ib lub ntsej muag xwb, ntshe tsis yog Nuj Qiam. Nkauj See tias koj tsis yog Nuj Qiam. Luag lwm luag, tus los los hais li, tus los los hais li. Ces Nkauj See nyob nyob niag tav tshais los cas hnov Nuj Qiam rab me qeem nrov lub dam rhuav peb zaj tawm plaws nraud peb zaj nkag hauv tsev tawm plaws tuaj mus ces me tswb nyiam tswb kub nrov ua zom ua ziag, peb tas nkauj peb tas nraug tuaj txog ntua ntawm rooj vag Nkauj See ntho nkaus ncej puab ntug khawm ruaj ruaj, Nuj Qiam tsis paub cev. Nuj Qiam tuam ntuj tuam teb os, daws ntuj daws teb daws lwj daws liam los Nkauj See khawm ruaj ruaj ces Nuj Qiam cov me phooj ywg hais rau Nuj Qiam tias Nuj Qiam, tus ntawm koj yog neeg ntiaj teb os Nuj Qiam, koj xav zoo zoo, koj twb mus ib zaug neeg hauv ntiaj teb lawm os Nuj Qiam. Nuj Qiam mam muab saib tseeb tseeb cas Nkauj See, Nuj Qiam tias Nkauj See, yog koj sav Nkauj See, es cas koj ho tuaj txog no Nkauj See, es kuv ob tug me nyuam koj muab tso twg lawm na Nkauj See? Nkauj See teb Nuj Qiam tias Nuj Qiam, koj tuaj koj twb muab tso pov tseg ces kuv tuaj kuv hais tsis muab tso pov tseg thiab mas Nuj Qiam. Ces Nuj Qiam hais rau Nuj Qiam cov phooj ywg hais tias ab, Nkauj See tuaj lawm ces kuv yuav coj Nkauj See mus tsev es me Nkauj Nyab, kuv xav koj mus tsis txog tsev koj txhob tu siab. Kuv cov me npawg mam nrog koj mus mam xa koj mus, txhob tu siab, kuv yuav nrog Nkauj See mus tsev, coj Nkauj See mus tsev, Nkauj See tuaj lawm. Ces Nuj Qiam cia muab Nkauj See coj los. Nuj Qiam nco nco Nkauj See, Nkauj See los nco nco Nuj Qiam. Ob tug sib tham sib tham los ces Nuj Qiam hais rau Nkauj See tias, Nkauj See, kuv hais rau koj na, kuv los txog saum no, kuv los pom kuv niam nyob saum no, es kuv niam twb kom kuv yuav poj niam, kuv niam twb yuav tau ib tug poj niam rau kuv lawm. Es kuv muaj niam yau lawm os Nkauj See, es koj lub siab loj, koj ces yog tus kuv xaiv, ho niam yau ces yog tus kuv niam xaiv. Kuv twb tsis nyiam tiam sis kuv niam nyiam, kuv niam kom kuv yuav no ces kuv lam yuav xwb. Niam yau niag me me hluas hluas ncuav es kuv tsis nyiam, tsis zoo nkauj li koj Nkauj See. Es kuv hais qhia rau koj paub, wb mus no ces kuv niam phem phem os. Wb mus qhib qhov rooj ces kuv niam yuav cem cem, kuv niam yuav hais tias, me tub Nuj Qiam, txhua niaj txhua hnub koj twb tsis los ntxov, ua cas hnub no koj ho yuav los ntxov, mob plab los diam hau me tub Nuj Qiam. Ces kuv yuav hais rau kuv niam hais tias, plab los tsis mob, hau los tsis diam, yog Nkauj See tuaj, kuv coj Nkauj See los xwb. Ces kuv niam yuav hais tias Nkauj See tuaj, tuaj nruab huab los tuaj nruab cua, los rooj tag los los rooj txuas no ces kuv hais tias, Nkauj See, Nkauj See tuaj nruab huab los rooj txuas xwb no ces kuv niam mus yawm cov niag tshauv rua nphoo puv vaj puv tsev. Kuv niam cem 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 kom ua lub siab ntev os mog, kuv thiaj yog tus yuav koj es koj nrog kuv ua neej xwb, es kuv tsuj twg koj tsuj twg xwb na. Nkauj See hais tias, Kuv yeej paub hais tias koj los saum no koj muaj niam yau lawm koj thiaj tsav xav los tag npaum, kuv yeej ua lub siab loj mas Nuj Qias. Ces ob tug los txog ntawm qhov rooj, los qhib qhov rooj ces Nuj Qias niam txawm siv ntoo lawm hais tias, Me tub Nuj Qias, hnub no koj mob plab los dias hau cas koj ho los ntxov? Txhua niaj txhua hnub es koj twb tsis los ntxov me tub Nuj Qias. Nuj Qias teb Nuj Qias niam hais tias, Niam, plab los tsis mob hau los tsis dias, Nkauj See tuaj coj Nkauj See los xwb. Nuj Qias niam tias, Es Nkauj See tuaj, tuaj nruab huab los tuaj nruab cua, los rooj tag los los rooj txuas na? Nuj Qias tias, Nkauj See, Nkauj See tuaj nruab huab, Nkauj See tuaj los rooj txuas xwb os niam. Ces Nuj Qias niam tias, Yog li ntawd no ces cas yuav ua xu ua luaj li, tos me ntsis tso. Ces Nuj Qias niam mus muab cov niag tshauv rua kub kub yawm los nphoo puv vaj puv tsev os, mam li qhib qhov rooj es Nuj Qias thiab Nkauj See nkawd mam los hauv tsev. Nuj Qias tsuj twg Nkauj See tsuj twg, Nuj Qias tsuj twg Nkauj See tsuj twg. Los txog Nuj Qias tias, Niam, Nkauj See tuaj deb tuaj, muab rooj muab tog rau Nkauj See zaum mas. Aw, nthos nkaus ib co niag hmuv tooj hmuv hlau zuag plias los pov nrov nrheeb no rau Nkauj See. Zaum los mog. Nuj Qias ntsia ntsia, Nuj Qias tias, Niam, luag yog neeg ntiaj teb, luag zaum tsis tau tej koj, luag zaum tej nyuag tshwm zis xwb os niam. Ntuj, cas pom xeeb los yuav ua xu tag npaum li, los dab tsi thiab os? Nuj Qias tias, Niam, ua lub siab ntev ntev mas niam, cas koj yuav tsis ua siab ntev na niam? Nuj Qias niam nthos nkaus lub niag rooj hlau, nqa kiag lub rooj ntoo los pov rhees rau Nkauj See zaum. Nuj Qias hais rau Nuj Qias niam tias, Niam, Nkauj See tuaj deb tuaj, tshaib Nkauj See plab, ua mov Nkauj See noj. Aw, mus kib nrov rhev tau ib co niag qe toom qe hlau liab ploog coj los txawb nrov rhev rau ntawm Nkauj See xub ntiag os. Nuj Qias ntsia ntsia, Nuj Qias tias, Niam, Nkauj See yog neeg ntiaj teb, Nkauj See noj tsis tau tej koj, Nkauj See noj tej nyuag qe ntsaum thiab ntsa qhuav xwb os niam. Ces Nuj Qias niam hais tias, Hawb yuv, ua cas pom xeeb los yuav ua xu tag npaum li os? Ua xu npaum ntawd los ua dab tsi thiab na? Ces Nuj Qias tias, Niam, ua siab ntev mas, luag yog neeg ntiaj teb, yog koj tsis ua siab ntev na niam. Ntsaig kiag cov niag qe toom qe hlau liab ploog mus cia, mus ua kiag tau ib co niag qe ntsaum thiab ib co niag ntsa qhuav, yog mov thiab yog nqaij los rau Nkauj See noj. Ces nyob kaj ntug tag kis, lawv yuav mus ua teb, ces Nkauj See sawv los ces Nuj Qias thiab Nuj Qias niam nkawd hais rau Nkauj See tias, Nkauj See, koj nyob ntiaj teb koj khwv khwv, peb mus ua teb koj nyob es koj mam ua su tuaj peb noj, cia niam yau peb mus xwb os mog. Yog koj ua tau su siav koj xa tuaj rau peb noj no ces koj coj niag dev liab muag koj luag tuaj nawb. Nkauj See tias, Aw. Ces lawv mus ua teb lawm os, Nkauj See nyob hauv tsev, Nkauj See ua tau zaub tau mov siav ces Nkauj See thiaj li muab niag dev liab muag cab nrog Nkauj See mus. Ces mus txog tim ntug teb no xwb ces niag dev liab muag ces txawm siv tom nrov nkhooj ces lawv hnov niag dev liab muag tom ces lawv tias, Ob, Nkauj See tuaj lauj no ces lawv txawm siv plhis los mus ua ib co tib neeg. Ces Nkauj See xa mov mus txog mas Nkauj See hu ib suab xwb mas me niam tais daj niam tais dawb os, niam tais liab niam tais ntsuab niam tais txaim niam tais dub mas niam los zom zaws, los tshwb tshaws los noj mov. noj tsuag tsuag tag nyias niam rov mus ua nyias teb lawm. Nkauj See ev mov, ev kiag lub niag kawm Nkauj See cab kiag niag aub liab rov los lawm. Tsam tsaus ntuj, lawv ua teb tag lawv mam los. Rov los nyob pw ib hmo tag kis, lawv mus ua teb lawv tias, Nkauj See, koj nyob es koj ua tshais tuaj peb noj xwb, koj nyob ntiaj teb koj khwv khwv, peb mus ua teb lawm es koj tuaj no ces koj tau ua tshais siav es koj xa tshais tuaj es koj nco ntsoov coj niag dev liab muag tuaj os. Nkauj See tias, Aw. Nkauj See nyob, Nkauj See ua tau tshais siav, Nkauj See muab tshais ntim hauv kawm tag, Nkauj See ev kawm, Nkauj See coj niag dev liab muag tuaj, tuaj txog tim ntug teb. Niag dev liab muag tsem nrov nkhooj ces lawv paub ces lawv twb txiav los ua tib neeg tag. Nkauj See ev mov tuaj txog, Nkauj See hu ib suab xwb ces lawv mas niam los tshwb tshaw mas los niam tais txaij, niam tais dub, niam tais daj, niam tais dawb, niam los coob coob ces los mus noj mov noj tag ces nyias rov mus ua nyias teb ces Nkauj See nthos nkaus kawm ces cab kiag niag dev liab muag los lawm lauj. Nkauj See niaj hnub niaj hnub ua li ntawd ces muaj ib hnub os, Nkauj See nyob nyob ces Nuj Qiam niam txawm hais tias Nuj Qiam niam mob mob taub hau es Nuj Qiam niam tsis mus, es Nuj Qiam niam yuav nyob thiab no ces Nuj Qiam niam nyob ces Nkauj See sawv los ua tau tshais siav ces Nkauj See ntim tshais rau hauv kawm. Nkauj See txawm tias, Ab, niaj hnub coj niag dev liab muag no mus tsem qab kev qaum kev taug ntsej, yuav muab khi no es niam twb nyob ces cia khi nrog niam nyob. Muab niag dev liab muag khi nkaus cia ces Nkauj See ev kiag niag kawm tuaj. Nkauj See ev kiag tuaj txog ntua ua cas tsis muaj niam tais txaij, niam tais dawb, niam tais daj, niam tais dub li lauj. Npooj npaim mas coob coob mas ib ntshuav rau ub ib ntshuav rau no. Nkauj See hu pes tsawg suab los yeej tsis los li lawm ces Nkauj See tso zis twg ntsauv twg, muab kawm mov tso twg ntsauv twg ces Nkauj See tos tos tsis los ces Nkauj See dam nplooj ces Nkauj See muab nplawm ces nplawm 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 ces tej tus niag ces tu tiv tu tw ya qaug pes coog rau ub rau no. Nkauj See nthos nkaus kawm Nkauj See khiav khiav los los txog ntua tsev. Ua cas lub niag qhov rooj qhib lug, tus niag ua lag txawm siv tsaws kiag rau ntawm tus niag duav npua qhauv, txawm siv muab niag duav npua qhauv do npua qhauv kawv ko. Nkauj See xav zoj tias, Ob, ua cas niag poj ua lag no lam los do npua qhauv kawv ko, yog ua npog ciam los ua npog tuag? Nkauj See chua ntia niag duav npua qhauv tib niag duav npua qhauv rau niag poj ua lag nraub qaum, poj ua lag quaj nrov qaub tawm plaws nram qhov rooj tag li. Txia ntshis ua Nuj Qiam niam los txog ntua hauv tsev. Nkauj See, hnub no kuv kom koj coj niag dev liab muag, koj tsis coj, dev liab muag tsis fij kuv xov, koj niam los muab kuv ntaus ib niag duav npua qhauv nws kuv nraub qaum nrov khoob saub, duav yuav luag dam. Ces Nuj Qiam niam ces cem cem Nkauj See, Nuj Qiam niam tias, Nkauj See, tuaj nrog peb nyob yog tsis paub cai li ko ces ua ntau yuav muab koj ua ntxuag cawv Nkauj See. Nkauj See hais tias, Niam, kuv twb tsis tau ntaus koj los mas niam. Kuv ntaus niag poj ua lag, kuv xav hais tias xyov yog ua npog ciam los ua npog tuag cas niag poj ua lag lam los do npua qhauv kawv ko li ntawd no. Kuv ntaus niag poj ua lag xwb os, kuv twb tsis tau ntaus koj. Ces Nuj Qiam niam tias, Niag poj ua lag ces hais tsis yog kuv lawm a. Kuv kom koj coj niag dev liab muag, koj cav tsis coj niag dev liab muag, ntshe hnub no koj mus muab lawv ua tes taw dam tag tom teb thiab Nkauj See. Zoo li koj mas nyob ntau mas ntshe mag kuv ua ntxuag cawv xwb os Nkauj See. Muab Nkauj See tsawm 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 ces Nkauj See quaj quaj, Nkauj See thiaj nthos lub niag thoob mus rau tom hav dej. Coj mus ce dej ces ua cas Nkauj See tsuj kiag daim niag lag zeb ntxeev hlo, Nkauj See xauj na ntuj, cas ntiaj teb nyob ntawd Nkauj See ob tug me nyuam Nyob ob tug niag ceb muag nyev quaj quaj hauv ntiaj teb. Nkauj See ho hlub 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 ces Nkauj See thiaj li nqis kiag los hauv ntiaj teb lawm ces Nuj Qiam thiab Nuj Qiam tus niam yau nkawd ua ua teb ces tshav ntuj nriag, cia li los ib lub niag nag poob nthav rau ntawm Nuj Qiam nruab pliag. Nuj Qiam hais Nuj Qiam tus niam yau tias, Niam yau, ua cas Nkauj See mus tsev lawm, tshav ntuj nriag cia li poob ib lub niag nag rau ntawm kuv hauv pliaj, tsam yog niam yau mus txog tom tsev, Nkauj See mus txog tom tsev, kuv niam nyob tom tsev ntshe kuv niam cem Nkauj See lawm os, es koj mam li qab kuv mus tsev. Nuj Qiam khiav khiav los txog, los hu hu Nkauj See tias, Nkauj See, Nkauj See. Nkauj See tsis teb. Nuj Qiam niam teb tias, Koj hu Nkauj See dab tsi na? Es kuv hu Nkauj See, es Nkauj See ne? Xyov, Nkauj See los xa ib niag duav npua qhauv rau kuv nraub qaum, ua kuv duav yuav los los, kuv tsawm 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 no nws cia li nqa thoob rau tom hav dej tsis pom los. Nuj Qiam tias, Niam, es ua cas nws ho muab koj ntaus ib niag duav na? Ces Nuj Qiam niam hais rau Nuj Qiam hais tias, Twb yog hnub no nws xa tshais tuaj rau nej noj tom teb, nws tsis coj niag dev liab muag, niag dev liab muag tsis fi kuv xov, kuv txawm txia ua niag pom uab lag los do npua qhauv kawg kos. Nws los ces nws txawm cia li los chua ntiag niag duav npua qhauv, xa tib duav npua qhauv rau kuv duav. Kuv duav twb yuav luag dam no, es kuv thiaj muab nws tsawm. Ces Nuj Qiam thiaj hais tias, Niam, luag yog neeg ntiaj teb, koj mus txia niag pom uab lag luag tsis paub luag thiaj li ntaus koj mas niam. Ces Nuj Qiam thiaj li lawv qab rau tom hav dej. Lawv qab mus txog tod cas muab lub niag thoob pov nrom kus rau tod xauj hauv ntiaj teb na has, nws twb mus nyob nws hauv ntiaj teb os. Nuj Qiam thiaj rov los, Nuj Qiam los hais rau Nuj Qiam niam tias, Niam, Nkauj See tsis tuaj kuv ua ib siab, cas Nkauj See tuaj kuv ua tsis tau ib siab. Nkauj See, koj paub tias Nkauj See thiaj yog tus kuv xaiv thiaj yog tus kuv nyiam. Niam yau ces yog tus koj xaiv, koj kom kuv yuav es kuv lam yuav xwb. Es koj ua li tsam Nkauj See mus Nkauj See tsis tuaj lawm, kuv yuav mus ua loj leeb es kuv tsis nrog niam yau neb nyob li os niam. Nuj Qiam niam hais rau Nuj Qiam tias, Me tub Nuj Qiam, kuv cav tsis paub hais tias koj yuav nyiam ua luaj li kuv thiaj li ua phem ua luaj li. Yog zaum no tsis tuaj lawm los tseg, yog rov tuaj no ces kuv mam tsis ua phem li ntawd rau lawm os. Ces Nuj Qiam thiab Nuj Qiam niam lawv thiaj nyob kaum ntuj, Nkauj See thiaj los nrog Nkauj See cov me nyuam nyob ntiaj teb. Nyob nyob ib ntus, Nkauj See ho nco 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 Nuj Qiam, Nuj Qiam los ho nco nco Nkauj See. Nkauj See thiaj xav tias, Ab, cas nco Nuj Qiam tag npaum li no, yuav rov qab mus tos niam poj Siv Nyuj kev seb niam poj Siv Nyuj puas pais qaum ntuj lawm, yog pais no ces kom niam poj Siv Nyuj coj kuv rov qab mus rau Nuj Qiam thiab. Ces Nkauj See tuaj tos niam poj Siv Nyuj kev ob peb tag kis, muaj ib tag kis niam poj Siv Nyuj thiaj li khiav caw coom caw coom los. Niam poj Siv Nyuj pom Nkauj See, niam poj Siv Nyuj tias, Nkauj See, kuv xav tias ntshe koj tseem nyob qaum ntuj na, yog koj txawm siv los lawm na. Nkauj See tias, Niam poj Siv Nyuj, kuv niam mus nrog Nuj Qiam nyob qaum ntuj los kuv ho nco nco kuv ob tug me nyuam. Kuv ho los nrog kuv ob tug me nyuam nyob los kuv nco nco Nuj Qiam thiab. Es kuv nco nco Nuj Qiam, kuv tuaj tos koj kev, koj coj kuv rov qab mus rau Nuj Qiam. Niam poj Siv Nyuj hais tias, Nkauj See, kuv tsis coj koj mus lawm, kuv coj koj mus ntau lwm tsam ib luag paub ces kuv muaj txim os Nkauj See. Nkauj See dag niam poj Siv Nyuj hais tias, Niam poj Siv Nyuj, kuv mus nyob qaum ntuj los tshuav kuv ob tug me nyuam es kuv nco nco kuv ob tug me nyuam. Es kuv ho los nrog kuv ob tug me nyuam nyob ntiaj teb los tshuav Nuj Qiam nyob qaum ntuj es kuv ho nco nco Nuj Qiam, thov koj coj kuv mus, es koj yuav dab tsi los kuv muab rau koj mas niam poj Siv Nyuj. Niam pog Siv Nyuj tias, Ab Nkauj See, yog tias koj nco Nuj Qe heev tiag los koj muab tau koj daim niag nyias khiab ntawm koj rau kuv no ces kuv mam li coj koj mus ib zaug. Ces Nkauj See thiaj li los Nkauj See daim niag nyias khiab cev niam pog Siv Nyuj. Niam pog Siv Nyuj tias, Nkauj See, tag kis koj cuab ntxov tuaj ntawm no na. Yog koj xub tuaj es koj tos kuv, kuv xub tuaj txog kuv mam tos koj Nkauj See. Ces Nkauj See los tsev os, Nkauj See los txog ntua tsev, Nkauj See los pw ib hmo, tag kis Nkauj See thiaj li ntes nrog ib tug me nkauj qaib los tua muab vom siav siav ua kiag ib lauj kaub me mov nplaum, Nkauj See khawb kiag ib thooj me mov nplaum cev riag rau me tuam tes, ntshua kiag ib tug ncej pob qaib cev kiag rau me tuam tes, khawb kiag ib thooj mov cev kiag rau me lwm tes, ntshua kiag ib tug ncej pob qaib cev kiag rau me lwm tes ces Nkauj See muab Nkauj See ob tug me nyuam coj rau puag tom kwj ha lawm lauj. Coj mus txog tod ces muab me lwm coj mus maum kiag rau tsob me paj ntxais zib ces Nkauj See hais rau me lwm hais tias, Me lwm, koj noj tag thooj mov no thiab tus ncej pob qaib no koj tsis muaj mov muaj nqaij noj lawm ces koj tshaib tshaib koj tuag ces koj ua ib tug me kab los hau tsob me paj no, luag nug koj hais tias koj niam koj txiv dua twg lawm no ces koj hais tias koj txiv tuag, koj txiv mus qaum ntuj, koj niam mus caum koj txiv rau qaum ntuj lawm no mog no ces ho mus muab me tuam coj kiag mus rau tsob niag tsawb. Ces hais rau me tuam tias, Me tuam, koj noj tag thooj mov thiab tus ncej pob qaib no, tsis muaj mov muaj nqaij noj es koj tshaib tshaib koj tuag lawm no ces koj los ua ib tug me noog los hauv tsob me paj tsawb no, luag nug koj hais tias koj niam mus rau qhov twg koj txiv rau qhov twg lawm no ces koj hais tias koj txiv tuag, koj txiv mus rau qaum ntuj es koj niam mus caum koj txiv rau qaum ntuj lawm no mog no ces Nkauj See muab Nkauj See ob tug me nyuam tso plhuav ntawd Nkauj See cia li khiav khiav los lawm ces ncaj qha los tos niam poj Siv Nyuj kev ces tos zom ib pliag niam poj Siv Nyuj txawm khiav khiav nthau nthoom nthau nthoom tuaj txog. Niam poj Siv Nyuj tias, Nkauj See, yog koj twb tuaj txog lawm ces wb mus. Es Nkauj See ntsaws ntso taub hau rau niam poj Siv Nyuj qhov tso ces Nkauj See thiab niam poj Siv Nyuj nkawd mus. Niam poj Siv Nyuj hais Nkauj See tias, Nkauj See, kuv twb coj koj mus ib zaug koj twb paub lawm es zaum no koj los ntev ntev luag twb ua ib lub rooj vag rau tom ntej no lawm thiab. Kuv coj koj mus tso rau lub rooj vag tom ntej no ces koj ua nkaus li zaum kuv qhia koj xwb nawb mog. Es koj txhob nrog luag mus, tsam luag neeg qaum ntuj no luag noj noj neeg luag muab koj coj mus ntxuag cawv os. Koj ua nkaus li zaum kuv qhia koj xwb nawb. Es yog kuv ntsia koj muab tau Nuj Qiam, Nuj Qiam coj koj lawm no ces kuv mus ua neeb ib tsam kuv mus tsev lawm. Kuv rov rau ntiaj teb lawm, zaum kuv maj maj kuv tsis nco kaw rooj ntug koj thiaj los tau lawm xwb. Zaum no kuv mus ces kuv kaw rooj ntug koj los tsis tau lawm Nkauj See. Ces niam poj Siv Nyuj muab Nkauj See coj mus tso kiag rau ntawm lub rooj vag thib ob lawv ua tshiab ces Nkauj See nyob nyob tav tshais los, ua cas Nkauj See hnov Nuj Qiam rab me qeej nrov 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 tuaj ces ua cas tawm peb zog nkag peb zog zaum plaub tawm plaws los mus ces Nkauj See zuag zog nce puab ntug ces khawm ruaj ruaj ces Nuj Qiam ho paub tias yog Nkauj See lawm ces Nuj Qiam saib zoj yog Nkauj See, Nkauj See khawm Nuj Qiam ruaj ruaj. Nuj Qiam tias, Nkauj See, kuv xav tias ntshe koj mus koj tsis tuaj lawm na, koj rov qab tuaj lawm los Nkauj See? Yog koj tuaj lawm no ces cia kuv tu Nkauj Nyab mog, Nkauj Nyab mus Nkauj Nyab, kuv yuav coj koj mus tsev os Nkauj See. Nuj Qiam hais rau Nkauj Nyab tias, Me Nkauj Nyab, hnub no Nkauj See tuaj ces kuv yuav coj Nkauj See mus tsev, kuv coj koj mus tsis txog tsev koj txhob tu siab mog. Ces Nuj Qiam muab Nkauj See coj los tsev os, ob tug sib tham sib tham los ces Nuj Qiam los qhib qhov rooj ces Nuj Qiam niam hais tias, Me tub Nuj Qiam, cas txhua niaj txhua hnub koj twb tsis los ntxov, hnub no koj ho yuav los ntxov, koj mob plab los dias hau. Me tub Nuj Qiam. Nuj Qiam teb Nuj Qiam niam tias, Niam, plab los tsis mob hau los tsis dias, Nkauj See tuaj es coj Nkauj See los tsev. Ces Nuj Qiam niam ho ua zoo zoo ces Nuj Qiam niam tias, Au, Nkauj See rov tuaj lawm los? Tuaj es yuav tuaj rooj tag los tuaj rooj txuas, los nruab huab los los nruab cua na? Nuj Qiam tias, Nkauj See, Nkauj See tuaj nruab huab es los rooj txuas xwb os niam. Au, ces ho mus qhib qhov rooj ho ua zoo zoo los ces los pw kam ntug Nkauj See nyob, Nuj Qiam thiab Nuj Qiam niam lawv hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, koj nyob ntiaj teb koj khwv khwv os mog, es koj nyob tab caij ua tshais koj ua tshais koj xa tshais xa su tuaj peb noj xwb, cia peb mam mus ua teb na. Koj tuaj koj nco ntsoov coj niag dev liab muag. Ces lawv mus twb yuav mus los Nuj Qiam niam hais rau Nkauj See tias, Nkauj See, koj nyob es koj txhob mus qhib tom tsev rov. Ces lawv lawm tag, Nkauj See mam ua tau tshais siav mam li coj niag dev liab muag mam ntim tshais mam li mus. Ces ua li ntawd txhua txhua hnub ces mus hnub twg los twb yuav mus los Nuj Qiam niam tseem hais tias, Nkauj See, nco ntsoov os, tuaj coj niag dev liab muag txhob mus qhib tom tsev rov na. Nuj Qiam tias, Niam, neeg laus lawm hais ib zaug xwb mas, yog zaum twg zaum twg koj pheej yuav hais li na. Nuj Qiam niam tias, Hais tsis los mas, nco ntsoov hais li no los nws tseem yuav qhib los mas. Ces Nkauj See tsis qhib, muaj ib hnub os, Nkauj See nco nco Nkauj See ob tug me nyuam, Nkauj See thiab Nuj Qiam lawv los pw ua ib txaj ces Nuj Qiam pw nruab nrab, Nkauj See thiab Nuj Qiam tus niam yau nkawd pw ob sab. Ces Nkauj See tsim los Nkauj See xam xam Nkauj See xuas xuas na, cas niam yau los yog ib pawg pob txha nrov dib dawm dib dawm, Nuj Qiam los ib pawg niag pob txha nrov dib dawm dib dawm. Ces Nkauj See txawm tias, Ua Nuj Qiam, ua cas nej ob pawg niag txha xwb na? Nuj Qiam tias, Ua Nkauj See, wb tsis nco qab qhia koj lawm, niam yau wb ces wb ob lub niag cev laus qaug lawm, wb pw wb tsaug zog kiag ces wb yeej tshuav ob pawg niag plaub mag plaub mig zoo li no xwb, wb tsis zoo li koj Nkauj See. Wb ces yog wb tsis tsaug zog no ces wb thiaj zoo li koj, yog wb tsaug zog kiag ces wb tshuav ob pawg niag plaub mag plaub mig xwb os, es koj txhob ntshai wb os. Nkauj See tias, Au. Ces kaj ntug niam yau sawv tsees ncho cev tho, niam yau mus ntxuav yias ua tshais, Nkauj See ces sawv tsees los ces Nkauj See ntho nkaus Nuj Qiam ib yav niag pob txha ntsaws ntso hauv duav, ntho nkaus kob ruab mus cheb tsev. Ces Nuj Qiam sawv sawv tsis tau, sawv sawv tsis tau ces Nuj Qiam niam txawm hu lawv hais tias, Nuj Qiam, cas txhua tag kis tav tsam no koj twb mus ncig qab vaj tsib taug xyuas nyuj xyuas nees, tag kis na koj yuav pw lig tag npaum li os Nkauj See. Koj zais kuv tus tub haum lawm ces koj cia muab rau os, koj ua ntau ces koj mag kuv ua ntxuag cawv. Nuj Qiam ntshai ntshai tsam Nuj Qiam niam ho cem Nkauj See ces Nuj Qiam thov thov hais tias, Niam, twb tsis yog los mas, txhob cem cem Nkauj See, twb yog kuv nkees nkees tag kis no kuv muaj muaj ib ce kuv thiaj li tsis sawv xwb mas. Nuj Qiam niam cem Nuj Qiam tias, Cas koj niam npog npog koj tus me poj niam ua luaj na? Kuv paub kawg los mas, koj tus me poj niam zais koj haum lawm koj thiaj li tsis sawv los mas no. Nuj Qiam niam cem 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 ces Nkauj See os, cheb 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 tsev mus txog ze ces Nkauj See ntho nkaus Nuj Qiam niag pob txha duav siv tib fiav mus nrov nkhab tom Nuj Qiam pawg niag txha ces Nuj Qiam sawv tsees ncho cev tho ces Nuj Qiam niam txawm siv rov cem dua tias, Ne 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 ne, saib muab kiag kuv tus tub haum rau kuv tus tub, kuv tus tub sawv tsees lawm pom. Koj mas ua ntau, tuaj nrog kuv nyob ua ntau tsis paub cai li mas yuav mag kuv muab koj ua ntxuag cawv na Nkauj See. Nuj Qiam hais rau Nuj Qiam tias, Niam, twb yog koj cem cem kuv thiaj sawv xwb mas niam, yog Nkauj See na, koj ua ntsuas phem mas koj cem dhau es kuv laj mloog es kuv sawv xwb na. Ua cas koj niam yuav npog npog koj tus me poj niam li os? Kuv hais tsis pom kawg los mas koj tsis txhob npog npog, ua ntau mas kuv muab ntxuag cawv. Ces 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 Nkauj See quaj quaj lauj. Ces Nuj Qiam thiab Nuj Qiam niam thiab niam yau lawv mus ua teb ces Nuj Qiam niam hais tias, Nkauj See, Koj nyob me ntsis koj ua tau tshais siav koj tuaj nco ntsoov cab niag dev liab muag thiab txhob mus qhib tom tsev rov li na. Nuj Qias tias, Niam, ua cas hnub twg los koj pheej yuav hais ua luaj na niam, hais ib zaug xwb tau lawm las mas. Nuj Qias niam hais rau Nuj Qias, Has tsis hais npaum no los nws tseem yuav mus qhib lawm mas. Ces cov lawm tua qab tag, Nkauj See chim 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 ces Nkauj See tias, Ab, cas yus yog neeg ntiaj teb yus nrog luag nyob yus tsis paub, yus ua dab tsi los txhaum tag nrho luag cem yus tag npaum. Tsis thab ua tshais xa mus sim mus qhib kiag tom tsev rov xauj seb yog dab tsi tiag pheej hais ua luaj hais txhua txhua hnub. Lawv lawm tua qab tag ces Nkauj See thiaj mus qhib tom tsev rov ces Nkauj See mus qhib kiag hoob thib ib, ua cas muaj ib co niag me nyuam mos mos ab nyuam qhuav muaj ib hlis ob hlis xwb. Cov niag ntawd ces Nkauj See tuaj nyob ces lawv muab tua Nkauj See noj ces yog cov niag qaib. Nkauj See mus qhib kiag hoob thib ob, ua cas ib co niag me nyuam toob toob zaum tau tsaws nkag kawg ko, qhib tag pawg tag yog tej ntsuj tej plig me tub me nyuam xwb. Qhib kiag hoob thib peb, ua cas ib co niag nto nkaum nto nrog, qhib tag pawg tag. Mus qhib kiag hoob thib plaub, ua cas ib co niag laus laus muaj rau xya caum xyoo os, nyob zom zaws. Muaj ib niag yog Nkauj See niam yug Nkauj See tus me dab laug kiag. Lawv tab tom muab coj los tua muab tso, lub niag taub hau laub ntxias yug tau ib niag thoob ntshav, muaj niag txaug tseem ntsia rawv taub hau. Hais Nkauj See tias, Nkauj See, luag no noj neeg koj tuaj dab tsi saum no na Nkauj See? Yog koj tuaj nyob rau saum luag teb no, luag thiaj muab peb ntes los kaw tej niag nkuaj ua rau koj noj Nkauj See. Luag no noj neeg, wb kav tsij rov lawm ntiaj teb, daws kuv wb lawm ntiaj teb os. Nkauj See tias, Es ntiaj teb yuav mus qhov twg mus? Ab, rooj ntug nyob ntawd kiag xwb, daws kuv es kuv ua ntej koj mam lawv qab los. Muab daws tsuag tsuag ces pawv kiag thiab ces yog tej ntsuj tej plig tib neeg xwb ces muab daws tsuag tsuag pawv kiag ces Nkauj See mam qhib kiag na ntuj. Lub niag rooj ntug nyob ntawd xwb Nkauj See daws tsuag tsuag Nkauj See txoj niag siv daug kiag Nkauj See nqis kiag los lawm lauj. Ces tshav ntuj nrig ces cas ib lub niag nag poob kiag rau Nuj Qias hauv pliaj. Nuj Qias tias, Niam yau thiab niam, ua cas tav no tsis pom Nkauj See xa mov tuaj peb noj, xyov Nkauj See ua cas tom tsev lawm, cia kuv mus ib ntsis neb mam lawv qab los. Ces Nuj Qias khiav khiav los ces los hu Nkauj See, Nkauj See tsis teb, hu qhov twg los tsis teb, hu qhov twg tsis teb. Los xyuas na ntuj, muab tsev tsoo tawg tag, muab me qaib me npua me os me nyuj twm khi cia hauv nkuaj tso tawm tag. Yog tej me tib neeg uas ntes ntes los ntawd ces cov niag laus ces yog nyuj twm, cov niag tiav nkauj nto nraug ces yog npua, cov niag mos mos ab ces yog qaib no ces muab tso lawm tag. Ces rooj ntug qhib lug ces Nuj Qias saib na has Nkauj See twb rov nyob ntiaj teb. Nuj Qias tias, Zaum no Nkauj See mus ces Nkauj See tsis tuaj tiag tiag li lawm lauj. Nkauj See pom tseeb lawm ces Nkauj See tsis tuaj, lawv Nkauj See qab mus coj kom tau Nkauj See tuaj tso. Nuj Qias tooj kiag txoj niag siv nqis loo los ces Nkauj See nyob ntiaj teb no ces Nuj Qias twb hais rau Nkauj See tias, Nkauj See, cas koj txawm siv los na? Nkauj See tias, Nuj Qias, yog koj tsis nyob koj twg es koj los dab tsi thiab na? Nuj Qias tias, Koj twb los ces kuv ham tsis los mas Nkauj See, es cas koj los lawm es koj cia nrog kuv rov mus lawm kaum ntuj. Kuv lub cev los qaug es kuv los nrog tsis tau koj nyob ntiaj teb los Nkauj See. Nkauj See, Nuj Qias, nej niag siab siab phem, nej muab kuv niam tus me dab laug coj los khi com tes com taw, muab txaug txaug taub hau tso laub ntxis, cug tej niag thoob ntshav muab ua rau kuv noj, tej niag thoob kais nej tias mov ua kuv noj, muab cov niag tib neeg ua kuv noj nej tias qaib thiab npua no xwb es kuv ntshai ntshai kuv tsis mus lawm. Hais li cas los Nuj Qias hais li cas los Nkauj See tsis kam, hais li cas Nkauj See tsis kam. Nuj Qias hais tias, Nkauj See, yog kuv hais npaum cas koj tsis kam ces kuv lub cev los qaug es kuv los nrog tsis tau koj nyob lawm es wb ua ib sim niam txiv cia wb saib taub hau tu moo es kuv mus kuv es koj mam nyob koj Nkauj See. Nkauj See hais tias, Tiag. Ces Nkauj See saib kiag Nuj Qias lub ob fawb tsis muaj dab tsi, Nuj Qim saib Nkauj See lub cev, Nuj Qim muab Nkauj See tu kiag hlab chaub los. Ces Nkauj See tias, Ua Nuj Qim, ua cas koj rho kuv plaub hau dab tsi na Nuj Qim? Nuj Qim tias, Ne, koj saib kuv niag ntiv tes no mas, niag rau tes no ntshis nqe xwb na, kuv tsis tau rho, es tsis muaj dab tsi. Kuv saib koj taub hau li no ces saib taub hau tu moo xwb, koj tsis kam nrog kuv mus. Kuv mus kuv ua ntej ib ntsis koj mam lawv kuv qab los. Nkauj See tias, Kuv tsis los li los Nuj Qim, kuv pom dab zaum no mas kuv tsis los li os. Nuj Qim pais ces Nkauj See tsuag tsuag zog ces Nkauj See mus pw kiag Nkauj See tuag lauj. Ces Nuj Qim twb lam mus xwb, Nuj Qim rov nyob pem kwm tsev tos Nkauj See. Nkauj See tuag kiag, Nkauj See tawm plaws ces Nuj Qim muab Nkauj See coj, Nuj Qim, Nkauj See, kuv twb tias koj mam lawv qab los no koj hais tias koj tsis kam los no ne, cas koj ho los? Nkauj See tias, Kuv yeej tsis mus lauj. Ces nkawd los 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 ces nkawd los txog ib nrab ntaiv ntuj ces Nuj Qim hais Nkauj See tias, Nkauj See, koj twb los txog txij no koj tig rov lawm ntiaj teb mus saib ntiaj teb ib muag tus moo. Nkauj See tig loo mus rau ntiaj teb, ua cas lawv tab tom muab Nkauj See lub niag cev coj los tshwm tshav, muaj ib daim niag ntaub npog Nkauj See ncauj. Nkauj See tus niag rog rog tus niag loj loj lawm ces Nkauj See los tsis tau ces Nkauj See tias, Nuj Qim, lub niag cev laus twb yog kuv lub niag lawm los sav, tos kuv hais tias kuv tuaj es kuv twb tsis tuaj ntau hnub npaum no, kuv twb dhau tej no tag ces wb twb tuaj tau peb hnub li no, kuv tseem txog qhov no xwb no, yog kuv lub niag cev laus twb qaug rau hauv lawm los sav. Nuj Qim hais rau Nkauj See tias, Nkauj See, kuv taij taij koj, koj tsis kam nrog kuv los, kuv twb muab koj tu hlab chaub es zaum no koj nrog kuv los ces koj los tsis tau lawm los mas Nkauj See no ces Nkauj See quaj quaj ib nyuag pluas tag ces Nkauj See thiab Nuj Qim nkawd mus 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 txog ntua rooj ntug, tsuas tob tooj tsuas tob hlau mas zuag pliav xwb lauj, txhais nplwv npluav ces Nuj Qim kom Nkauj See nkag, Nkauj See ntshai ntshai ntshai, Nkauj See tias, Tsis nkag li os, nkag rau tod ces tsuas tob tooj tsuas tob hlau yeej yuav txiav xwb es hniav ntaj hniav riam yeej yuav txiav xwb es mus tsis tau. Nuj Qim hais tias, Nkauj See, luag tsuas hais tias tsuas tob tooj tsuas tob hlau nyob ntiaj teb yog leej twg ua siab ncaj siab ncees, ua siab dawb siab huv ces txawm txhais nplwv npluav li los yeej tsis txiav no. Koj tsis mus, koj sim ntsia, kuv mam mus ua ntej koj lawv qab los nawb. Nuj Qim chaw nplhawv nplho caw nplhawv nplho mus tsis txiav Nuj Qim ces Nkauj See ntshai ntshai ntshai, Nkauj See qi muag tib si, Nkauj See mam li chaw nplhawv nplho chaw nplhawv nplho na tsis txiav Nkauj See, dhau plaws cov hniav ntaj hniav riam tsuas tob tooj tsuas tob hlau tod ces Nuj Qim muab Nkauj See rub tes kiag ces Nkauj See thiab Nuj Qim nkawd thiaj li tau mus ua ke, mus ua txij ua nkawm rau sab ntuj puag nraum ub, nkawd thiaj tau mus ua txij nkawm Nkauj See thiaj los tsis tau lawm no na. Ib zaj me dab neeg kev txij nkawm sib sib hlub, ib tug tos ib tug lawm ces zoo li Nkauj See thiab Nuj Qim nkawd lawm no.